Šalis. Ukrainiečių kalba. Krajiny. Ukrainska mova. Afganistanas. Afganistan. Albanija. Albanija. Alžyras. Alžyr. Angola. Angola. Argentina. Argentina. Armėnija. Birmanija. Australija. Australija. Austrija. Austrija. Azerbaidžanas. Azerbaidžan. Bahreinas. Bahrein. Bangladešas. Bangladesh. Baltarusija. Belarus. Belgija. Belgija. Bosnija ir Hercegovina. Bosnija i Hercegovina. Brazilija. Brazilija. Bulgarija. Bulgarija. Kambodža. Kambodža. Kamerūnas. Kamerun. Kanada. Kanada. Čadas. Čad. Čilė. Čilė. Kinijos Liaudies Respublika. Китайська Народна Республіка. Колумбія. Колумбія. Коста-Рика. Коста-Рика. Кроатія. Хорватія. Куба. Куба. Чехия. Чехия. Дания. Дания. Египтас. Египет. Эстия. Эстония. Etiopija. Etiopija. Suomija. Finlandija. Prancūzija. Francija. Vokietija. Niemeckina. Graikija. Grecija. Vengrija. Uhorščina. Islandija. Islandija. Indija. Indija. Indonesija.
Индонезия. Иранас. Иран. Иракас. Ирак. Айя. Ирландия. Израилес. Израиль. Италия. Италия. Ямайка. Ямайка. Япония. Япония. Йорданас. Йордания. Казахстанас. Казахстан. Либанас. Ливан. Либия. Ливия. Лятва. Литва. Люксембургас. Люксембург. Мадагаскарас. Мадагаскар. Малайзия. Малайзия. Мексика. Мексика. Мароккас. Марокко. Молдавия. Молдова. Нидерланды. Нидерланды. Нигерис. Нигер. Нигерия. Нигерия. Шаурес Корея. Північна Корея. Норвегия. Норвегия. Оманас. Оман. Пакистанас. Пакистан. Филиппины. Филиппины. Ленкия. Польша. Португалия. Португалия. Катарас. Катар. Румуния. Румуния. Русия. Россия. Сауда Арабия. Саудовская Аравия. Сербия. Сербия. Словакия. Словаччина. Словения. Словения. Пьету Корея. Південна Корея. Іспанія. Іспанія. Шведія. Швеція. Швейцарія. Швейцарія. Сирія. Сирія.
Танзанія. Танзанія. Тунисас. Тунис. Туркія. Туреччина. Туркменія. Туркменістан. Україна. Україна. Юнгтіні Арабу Емірати. Об'єднані Арабські Емірати. Юнгтіня Каралістя. Велика Британія. Jungtinės Amerikos valstijos. Сполучені Штати Америки. Уругвайюс. Уругвай. Венесуэла. Венесуэла. В'єтнамас. В'єтнам. Йеменас. Йемен. Шаурес Македонія. Північна Македонія. М'янмарас. М'янма. Узбекія. Узбекистан. Киргизия. Кыргызстан. Таджикия. Таджикистан. Монголия. Монголия. Бутанас. Бутан. Грузия. Грузия. Шри-Ланка. Шри-Ланка. Непалас. Непал. Лаосас. Лаос. Naujoji Zelandija. Nova Zelandija. Papua Naujoji Gvinėja. Papua Nova Gvinėja. Brunėjus. Brunei. Somalis. Somali. Кения. Кения. Суданас. Судан. Мозамбикас. Мозамбик. Замбия. Замбия. Гана. Гана. Зимбабве. Зимбабве. Латвия. Латвия. Парагвайус. Парагвай. Перу. Перу. Панама. Панама. Гаитис. Гаити. Доминика. Доминика. Юаткальния. Черногория.
Сингапурас. Сингапур. Конго Демократичная Республика. Демократичная Республика Конго. Пьету Африкос Республика. Південно-Африканська Республіка. Уганда. Уганда. Драмбло Кауло Крантас. Кот-Дівуар. Буркіна-Фасас. Буркіна-Фасо. Маліс. Мали. Сенегалас. Сенегал. Малавис. Малави. Гвинея. Гвинея. Мауритания. Мавритания. Эритрея. Эритрея. Джибутис. Джибути. Намибия. Намибия. Гамбия. Гамбия. Ботсвана. Ботсвана. Таиландас. Таиланд. Кувейтас. Кувейт. Риту Тиморас. Східний Тимор. Монакас. Монако. Ліхтенштейнас. Ліхтенштейн. Сан-Маринас. Сан-Марино. Ватиканас. Ватикан. Тринидадас и Тобагас. Тринидад и Тобаго. Суринамас. Суринам. Боливия. Боливия. Эквадорас. Эквадор. Гайана. Гайана. Сальвадорас. Сальвадор. Гватемала. Гватемала. Доминикос Республика. Доминиканська Республіка. Белізас. Беліз. Центрінес Африкос Республіка. Центральноафриканська Республіка. Гондурас. Гондурас. Никарагва. Никарагуа. Пуэрто-Рикас. Пуэрто-Рико. Тайванас. Республика Китай. Руанда. Руанда. Бисау-Гвинея.
Гвинея-Бісау. Габонас. Габон. Палестинос валстибе. Палестинська держава. Тогас. Того. Лесотас. Лесото. Бенінас. Бенін. Ліберія. Ліберія. Бурундіс. Бурунді. Есватінис. Есватіні. П'єту Суданас. Південний Судан. Жалесіс Кішуліс. Кабо-Верде. Пусяу-Йо Гвінея. Екваторіальна Гвінея. Коморей. Коморські острови. Фіджіс. Фіджі. Кіпрас. Кіпр. Антигва і Барбуда. Антигуа і Барбуда. Гренада. Гренада. Кірібатіс. Кірібаті. Малта. Мальта. Науру. Науру. Палау. Палау. Самоа. Самоа. Сейшелей. Сейшельські острови. Саламоно Салос. Соломонові острови. Вануату. Вануату. Багамос. Багамські острови. Маурітіус. Маврикій. Мальдіви. Мальдіви. Барбадосас. Барбадос. Конго Республіка. Республіка Конго. Сьєра-Леоне. Сьєра-Леоне. Андора. Андора. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Не забудьте підписатися на наш канал.